Klei mrâo mrang jăk tui si pô kpă Markô, kdrêč 12, êlan 13 truh kơ êlan 17. Diñu mơĭt dua tlâo čô phung Pharisi leh anăn phung tĭng kơ Hêrôt hriê kơ Yêsu čiăng bi lĕ kơ ñu blŭ soh. Diñu hriê lač kơ Yêsu: Ơ Khua, hmei thâo kơ ih jing mnuih kpă. Ih amâo ruăt tŭ klei arăng ôh, kyuadah ih amâo dlăng ti êngao hŏng tĭng ksiêm kơ mnuih ôh, ƀiădah ih mtô klei Aê Diê hŏng klei sĭt nik. Snăn, bhiăn mơh tuh jia kơ Sêsar amâodah hơăi? Bhiăn hmei tuh jia hĕ amâodah amâo mâo tuh jia? Ƀiădah Yêsu thâo kơ diñu jing mnuih ai ngăm. Snăn ñu lač: Si ngă diih čiăng bi lĕ kâo lĕ? Brei kơ kâo sa prăk čiăng kâo dlăng. Diñu brei mtam kơ Yêsu sa prăk. Yêsu êmuh diñu: Hlei rup leh anăn klei čih anei lĕ? Diñu wĭt lač: Sêsar yơh. Yêsu lač kơ diñu: Bi wĭt bĕ kơ Sêsar dŏ Sêsar, leh anăn kơ Aê Diê dŏ Aê Diê. Hmư̆ Yêsu blŭ snăn, diñu bi kngăr snăk.